Setelah nonton video ini, jangan lupa like, comment, subscribe sama penonton. Jangan lupa ya follow Instagram kita ya. Malam-malam gini mah enak banget ini numpang ngopi sama makan tape uli. Oh, Bang Endar kali dia punya kali tape uli sama kopi. Sono ah. Itu dia. Assalamualaikum. Bang Endar. Bang Endar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, lu bang, ada apa bang? Laki lu ada di rumah, Bang Endar? Kagak ada bang, dia lagi jaga malam. Memang ada apaan? Oh, jaga malam. Kagak ngapa sih, gua tadi mah cuma numpang ngopi doang. Romannya enak banget ini cuaca. Mau makan tape uli dah. Iya bang, kagak ada. Yaudah dah, gua numpang ngaso aja di Bali tuh ya. Romannya enak banget gulingan. Udah ya dah, tapi gue tinggal ya. Gosokan gue banyak banget di dalam. Ayo udah kagak ngapa dah. Gua di mari ya. Yuk. Orangnya kagak ada gua. Wah, balik enak nih, enak banget nih penasaran nih mari. Aduh. Tidur bentaran enak pisan, la ilaha illallah. Ih. Masa ya tamu gue anggurin, ya udah nih, gue bikinin kopi. Eh buset, dia rebahan. Ini bang, gue bikinin kopi. Masya Allah, baik amat lo sama tetangga. Ya. Gue minum nih ya. Ya. Kan main dah. Buset, masih panas. Lu panas-panas diminum. Eh, ngomong-ngomong lu kagak nonton Lenong di sono noh? Lenong? Di mana ada lenong sih lu emang? Hah? Oh, no, di Kampung Belor ada Lenong. Lah, kalau ada lenong di sana mah gua nonton kalau begitu mah. Nah, kesini nih dulu. Bener kata, nonton lenong gua. Abang ini kopinya gimana? Udah biarin dah, Bang. Habisin, habisin, habisin. Wih, udah dah, gue bawa masuk aja. Alhamdulillah udah nyampe rumah ini. Jaga malam. Aduh, alhamdulillah. Mana bini gue ini? Nanti. Eh, abang udah pulang. Iya, ibu. Tahu banget bini gue kalau mata gue lagi sepet bikinin kopi lah, bro. Bentar ya, Bang. Ya, ngantuk banget gue ini. Bentar. Ya, ban dulu deh. Waduh, topi siapa ini ada di sini nih? Gue kagak kenal nih topi siapa ini. Wah, kayaknya bau tengik begini nih kopi. Ini bang kopinya. Iya, ilah gede amat. Seneng. Mau mana? Sini, sini, Apa sini. sih, Bang? Mau nanya. Duduk, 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 duduk. Gua mau nanya, ini topi siapa? Gua kagak pernah punya topi kayak gini. Lu jelasin, topi siapa ini? Oh, ini mah topinya Bang Botak. Semalam nyariin abang. Abangnya lagi jaga malam. Dia numpang ngaso dulu sebentar di sini semalam. Jadi begitu, gua kedinginan jaga malam, lu asik-asikan ngobrol sama si Botak sampai topinya ketinggalan. Ngapain lu pada? Wah, abang bukannya begitu. Dia kesini juga kan nyariin abang. Abangnya lagi jaga malam. Dia di sini juga cuma numpang ngaso. Gua kagak ngerti dah, kagak ngerti, kagak ngerti. Ini kalau gini urusannya jadi panjang gua sama si Botak. Ya iyalah bang, Kurang ajar. Kagak lu mau kemana? Gua mau bacok tuh bocah. Bang, ah jangan. Enggak, biar dia tahu siapa gua. Biar dia tahu siapa gua. Jangan begitu bang. Ah, Enggak ada urusan, enggak ada, enggak ada. pokoknya. Bang. Enggak. Ah. Bang, Apaan sih lu pakai nanan gua? Enggak ada urusan pokoknya. bukannya apa bang? Ini topinya ketinggalan. Iya, ini buat bukti ini, buat bukti. Udah lu jangan nanan gua dah. Gua mau abisin tuh bocah biar gimana dia. Yah, gaya-gayaan lu bang nyamperin orang sama ayam aja takut. Paling cuma gertakan doang. Pokoknya hari ini kalau si bogel udah keluar dari sarung masuk mesti berlumuran darah. Nggak ada cerita. Gua abisin si botak, nggak ada cerita. Bre, ntar malam nggak ada bola? Kagak ada, jadwalnya mah malam minggu. Minggu. Iya. Kagak seru nih, kagak taruhan nih kita nih. Nah, itu nggak seru pisan. Iya, nggak judi dah nih kita dah. Ini si botak maksudnya apa ini? Gua lagi jaga malam dia pakai datang ke rumah gua ngobrol sama bini gua. Nih buktinya nih dia kagak bakal bisa ngeles lagi. Lu liatin nih botak ya, apa maksudnya dia nih? Kurang ajar benar. Cerah nih cuaca. Iya tuh men cerah banget nih ya. Liwat, liwat. Bang, mau kemana? Gua mau nyamperin si botak. Lah emang apa? Dia semalam ngobrol sama bini gua pas gua lagi jaga malam. Nih buktinya nih topinya ketinggalan. Lah terus rencana mau kemana ini? Gua mau duel sama dia. Berantem ceritanya? Iya nggak ada cerita. Duit nih taruhannya. Yo, Bang, ikut bang. Oke. Gua kagak mau tahu. Pokoknya si bogel nih kalau udah keluar masuk dia mesti minum darah. Nggak ada cerita. Taruhan ayo, ayo. Yaudah yuk. Nah, coba botak, gua pertama. Lu megang siapa lu? Gua botak. Bang Kendar, Bang Kendar. Jadi, Ayo, gua botak nih. Bang Kendar Ayo, nih gua botak menang nih. nih. jangan curang lu ya. Ini taruhan pokoknya kalau gua menang awas lu diambil duit lu. Kayak dia taruhan dulu. Lama nih gua kagak gua asah nih golok. Tajam kagak nih masih ya. Bailah ilah, ini mas kali tebas juga putus pala orang. Botak, kalau laki-laki keluar lo. Kurang ajar lo. Keluar. Jong. Wah, ngeri lu, jangan deket-deket dah kena golok lu. Lu nggak beli popcorn? Popcorn kagak ada. Si Sri kayak nonton enak nih, enak ngobrol. Kalau jangan Kadang manggil gua nih. Oi, ngapa bang? lu malam dari rumah gua kan lo. Ngapain lo sama bini gua? Lu pasti asik-asikan lo sama bini gua lo. Lah iya emang gua main ke rumah lu semalam, cuman lu nya kagak ada. Gua ngobrol dah sama bini lu. Emang apa? Emang dasar lo, bini teman masih lu makan juga. Tahu gua kagak ada di rumah, lu pakai main ke rumah gua. Ya udah terus lu mau nyapaan? Gua juga kagak ngapa-ngapain sama bini lu, timbangan ngobrol doang juga lu romannya lu ah. Bujuk. Panjangan dia goloknya. Agak. Topi lu ketinggalan. Gitu. Lu mah ngambek baik. Ya, lu dateng-dateng ngegas gua juga kesel kan jadinya. Ya. Kalah panjang ini tuh. Ya, lu jangan makanya jangan conggah jadi orang. Ya udah, gua minta maaf dah. Udah, sono udah balik dah. Nih makasih peci dianterin ya. Iya. Lah, Bang, mau kemana nggak jadi? Pulang. Udah nggak jadi berantem nih? Lu kagak lihat goloknya panjangan dia. Ah, jadi nggak ribut nih? Kagak lah, gua masih banyak tanggungan enak. Ah, duduk doang hujannya kagak. Capek ule. Kasih Aron. Kasih gas.